I o fogole o nananga double gamme a laye, c'est parce que a jega jeg na corde ke mbalena o jouer te. I double nda keke refe double gamme, keke mono yo, mono c'est-à-dire corde fa leng to moƴo may fe ka jouer a corde fa leng a mboga double gamme a mbiya. O nananga double gamme, il faut que corde ɗik ke a mbago nane. Ihi yaha mena double gamme ou bien i aha iyo. Voilà, na double gamme fane. Samroga fibo jama sax a ndeer nuun to ba saytane a gana nuun tus no ñoowe. Voilà, aha iyo eh ah yeah aha double, aha double. Samroga fibo jama sax a ndeer nuun to ba saytane a gana nuun tus no ñoowe. Aha wan faxe iyo aha double nda xeke faaxe iyo double, double mono, monogame, aha double gamme. Iyo o fogole, donc xan i ñaaƴna leya nuun ke refna na double gamme, ni double gamme na jouer te, ni corde ke ngelna nan teyo. Wala a wote la fi ke yoq ke da mbiya mboga ni double gamme na mbiya to refe double gamme. A jega jeg double gamme, a jeg monogame. Monogame koy ten ref ya nu ƴufinta i ngori leŋ ne soom. Axa kaga monogame o, nda double gamme fe ka waro ɓeer na at. Iyo mi fa nuun.